mardalan udur songon na manabur, i ma di punguan nami silas ni roha, i ma di na manjalo adat pasu-pasuon anak dohot parumaen nami sian joro ni Tuhan i. Pande nami, andorang so hujalo hami, songon tua ni gondang nami, raja pande nami, parjolo alu-alu ho jo tu Amanta Debata. Mauliate pande nami, nunga dialu ho tu Amanta Debata. Alu-alu ho ma muse tu Amanta sama sahala ni amanta raja, na liat na lolo, na humaliang na humaloho. Mauliate pande nami, alu-alu ho ma muse tu saluhutna sandra tu amanta raja, na liat na lolo, songon i nang inanta soripada, inanta na mora. Hami gondang i marpaniaran. Di tarsongon bonang, tio songon aek, tiur songon bulan, rondang songon bulan. Asa marmula songon dolok, asa marbona songon dolok, marbulan ma i antong songon aek. Di na mangido hami tutu mula ni gondang nami, tangkas baen gondang mula-mula i. Mauliate mula-mula, nuaeng pe naeng pintaon nami ma gondang somba, asa husomba hami saluhutna amanta raja, inanta soripada, na liat na lolo, na humaliang na humalolo. Tangkas baen gondang somba i. Nunga tangkas dibaen gondang somba. Nuaeng pe tutu naeng mangaliat ma hami di pogu ni alaman nami, parantaran ni anak, parempasan ni boru. Baen ma di hami gondang liat-liat, laos padomu ma tong gondang tu siatur maranak, siatur marboru. Laos padomu ma gondang i tu simudur-udur. Anggiat diudurhon Amanta Debata di anak dohot parumaen nami, anak dohot boru antong, sahat ma i antong tu na saur matua. Laos padomu ma tong gondang tu sibane-bane. Anggiat dibanehon Amanta Debata di anak dohot parumaen, ninir maranak, ninir marboru. Tu joloan ni ari on tumpahon ni Amanta Martua Debata. Laos padomu ma tu gondang i na marsangap na martua i. Anggiat antong sahat martua, sahat mamora tong anakna, anak dohot parumaen nami tu joloan ni ari on. Tangkas baen amang pande nami gondang si mangaliat i.